Urumva rero ku kibazo ca Francine, ndazi yuko baheruka mu rubanza fédération, perezida wa fédération bagiye bajanye, kandi ibikenewe byose ni leta y'u Burundi yabirishe, kuko bari bajanye n'umuntu wo muri ministère, baragenda nibo bariko barabikurikirana. Urubanza rero ruteye kure, en fait turindira nk'abandi bantu. Nine Spots TV. Ikibazo ca Francine babaje, mugabo muri Comité National Olympique ataco togikoramwo, kuko ni itegeko ryavuye muri fédération internationale. Amategeko rero avuye muri fédération internationale, abafise uburenganzira bwo kuyanka n'abagize inama ya bose ya fédération internationale. Abagize inama ya bose ya fédération internationale rero ni bande? Ni fédération nationale. Mugabo ico kibazo cararenze, kirarenga, nawe ugishobora. Ubu rero kuva bamaze imyaka myinshi hajya, ni kuva mu mwaka w'2013, 13 hatanguye Semenya ari muri izo manza. Uwaza imyaka ingana 12 na 13 na cumi n'ingahe izoba, kubera yuko bagenda bunguruza, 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 bunguruza muri fédération, muri Comité National Olympique. Twebwe muri Jeux Olympiques twakira abantu batanzwe na fédération internationale. Donc fédération internationale itabahaye uburenganzira bwo kuja mu mahiganwa, nta hantu na hamwe ushobora gusubira kumusanga hajya. N'ikibazo twari twavuze muri Comité National Olympique, Jeux Olympiques na CIO ntaco ifise ibivugako. CIO ifise ibivugako ku kibazo cose cerekeye technique n'icerekeye qualification, kibarizwa muri fédération internationale. Muri football tuvuge, bavuze bati, muri FIFA bavuze bati ibihugu bizoja muri Jeux Olympiques ni ibihugu bine canke bitanu. Tuvuge muri Afrika ni bitanu. CIO ivyakira uko, CIO gusa iraba iki? Iraba vya biharuro vy'ibihumbi 10,500 ko bitarenga, kuko ni ibiharuro bo nababwiye yuko baraba ukungene logistique, novuga ukubera mbega baza kuryama hehe. Nico gituma bo baravuga bati dukeneye muri football tuzokenera aba, muri volley tuzokenera aba, muri athlétisme tuzokenera aba. Aba rero bazoryama gute? Mwebwe rero muri wowe fédération internationale twaguhaye aba athlètes 60, iyaranje ingene batanga, naho baca bashiraho amategeko. Urumva rero ku kibazo ca Francine, ndazi yuko baheruka mu rubanza fédération, perezida wa fédération bagiye bajanye, kandi ibikenewe byose ni leta y'u Burundi yabirishe, kuko bari bajanye n'umuntu wo muri ministère, baragenda nibo bariko barabikurikirana. Urubanza rero ruteye kure, en fait turindira nk'abandi bantu.